Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman subscriber dimanapun Anda berada. Saya ucapkan selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan juga selamat malam. Oke, di video kali ini saya akan mengasih tutorial bagaimana cara memperbaiki mesin cuci merek Samsung. Ini dengan keluhan mesin ini tidak bisa berputar. Coba tekan. Seperti ini penampakannya di dalam. Coba. Nah, seperti itu. Seharusnya dia berputar bolak-balik, ternyata tidak bisa. Ini kemungkinan disebabkan oleh gearbox yang macet kesumbat. Apa ya, kita bongkar saja nanti, dan nanti saya kasih jawaban pada pertanyaan yang ada di kolom komentar kemarin. Itu katanya airnya mengalirnya kecil. Nanti kalau air ini mengalir kecil itu, tapi ini gede ya, seharusnya gede seperti ini. Ini kalau nanti air ini kecil, ini Anda buka di sini. Di sini sampean buka. Coba ya. Nah, di sini sampean buka, terus ini ada saringan di sini. Saringan biru ini sampean tarik. Tarik seperti ini, ya. Nah, terus ini dibersihkan. Ini biasanya kotornya berhenti di sini, tersumbat. Oke, terima kasih. Kita bongkar untuk mesin cucinya. Kenapa dia tidak bisa berputar? Coba saya spinkan dulu. Saya spin, apakah bisa berputar untuk spinnya? Spin ya, spin. Oke, start. Apakah spinnya nanti berputar? Belum. Nah, tidak bisa berputar untuk spinnya, berarti ini macet. Wes, kita tutup, kita matikan. Nah, spin tidak bisa, berarti kemungkinan dinamo atau fan belt atau klinden itu tersangkut oleh mungkin kain. Oke, kita cut dan kita buka. Oke, kita buka di bagian belakang sini ya. Ini bautnya kita lepas, nanti kita tarik, kita buka. Isinya apa nih gitu? Mesin cuci ini tergolong baru, mungkin sekitar 1 tahunan. Apa yang ada di dalam? Dan ternyata isinya apa di dalamnya? Ini ada penampakan. Kemungkinan ada itu sampan bersani dewi. Waduh, masuk penuh. Gimana? Enggak apa-apa ya. Ini penampakannya. Kita gopo masuk. Seperti hotel lah. Seperti hotel, penampakannya seperti ini. Ini juga ya. Terus ini juga. Wah, ini isinya nyangkut iki. Nah, ini ulah si tikus. Nah, seperti ini. Cek. Sebentar ya. Mas, linden ini macet, menyangkut. Ada tikusnya, bangka tikusnya. Aduh, kaget aku. Oke, sarang tikus macet nih ki. Saya sebentar ya. Kaget saya. Nyangkut.
Wah, lucu, video terlucu ini. Dari sekian banyak video yang ini yang paling gokil. Aduh, nyangkut. Aduh. Wah, anjir ya, parah. Parah man. Bisa ditarik. Terus nanti kita iringkan mesin cucinya. Nah, ini penampakannya di sini jeruk. Wis ngerti? Nah. Ya. Wis kisah lagi nih pojokan. Ini mesin cucinya yang mau saya iringkan. Yuk kita bongkar dari bawah sini saja. Oke, ini penampakan dari mesin cuci ini. Jilbab kasut. Terus apa lagi? Ini combo jenisnya gak ngerti. Ya. Lagi kaos ini, nah kaset CD, kaos, kaset CD lagi, badan hukum lagi. Oke, ini sudah bisa berputar. Oke, dan kita tutup kembali. Mungkin mesin cuci ini sudah normal kembali. Stop. Jadi kita berdirikan, kita nanti coba. Pasang tutup dulu. Pasang tutup dulu. Di sini tutupnya kita pasang lagi. Niki teng jero sini. Wah, macem-macem. Masya Allah. Oh, jilbabe iki digoleki ning ndi, Mbakno? Sini macem-macem. Tikusnya barang nyadak tanganku. Nggih. Nah, tikus e. Kaget nggih anten. Jilbabe gak ditaruh ning jero gondol tikus to. Nggih. Wah, kok iso? Ndak Mlebu ning ndi? Ben boten mlebet pripun, Mas? Dia suka di kapal baru napa-napa. Ten mriku ana iki tikus e. Nggih. Walah. Saya tak jajal. Kok iso mlebu e? Tapi jilbabe ning gondol tikus telepon jero. Coba kita nyalakan. Muter bolong. Udah ya muter ya. Tuh, mantap. Oke. Oke, Mbak. Napa niku? Lagi sumpelan niku. Oh, sumpelan. Oke. Oke, terima kasih untuk video kali ini. Cukup sampai di sini. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share. Oke, ini adalah video tergokil dan terlucu dan terparah yang selama ini saya kerjakan. Aduh, men. Oke, terima kasih. Kita jangan lupa like, comment, subscribe, dan terima kasih. Salam dari Ragil Service Madiun.